Lain. Kuburan bui semua. Banyak semua kalau kuburan. Nyepi, Nyepi. Di Ngembak Geni. Ketemu aja Ibu Sendri. Ibu Padidi, kunane mati. Ini kan ngalih cai. Udah baik, sudah baik. This for you, gitu. Apa sih, Bang? Bang dolar. Kebilih, naik. Bilih cang banget 10 dolar cang banget. Pitung, naik. Ulian, cang. Iya, ulian 10 dolar, iya udah ya. Palsu. Ada palsu? Isi tulisan 10 dolar. Menyala wi. Hebat né mara tukang undang top. Jeg asal be jero mangku gases sedun jeg astungkara nyidang nang sami luar biasa semangat. Semeton sareng sami. Kiring wewidangan sidang nggih, pajang-pajang ini cukupang mangkin duduk di paling contoh nggih. Pokokné asal bedini nyalonarang sing ten sing ado beguling. Tapi luar biasa, tiang uli-uli gua pikir, "Weh, tinggal spektakuler." Misi tikungan tajam. Asal di sidang acara sing tendek. Pokoknya bangké, hujan, angin tetep isi. Dari tahun ke tahun, artinya Ida Betara suéca, masyarakat duéné subakti, jagat duéné gemuh, gemah ripah, loh jinawi, tan kirang sanang, tan kirang sanang. Nak mula Ida Betara yang sampun Ida pakayunan jejeng ngraosang ujan. Kadi rasa kerupuk gila. Jero niki luar biasa deh. Yén olih panggung ini pilihan aspal dari langsung ini spektakuler. Bisa udah mau dengan wah, mukuan betul. So, betul. Suduh langit langsung melaib gulung. Itu yang diraga tenget di Bali mangkala bercampah. Orang yang melin orang ketika kita berbicara masalah calonarang bukan hanya sebuah pertunjukan, tetapi rasa bakti kita bagaimana menunjukkan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Karena ini kita bukan hanya hiburan, sebetulnya sing bebali-balian dén, ini bukan tontonan dén, tetapi ini adalah tuntunan. Mawinan iraga nundunang Ida Betara, pangkayun Ida Betara napak ring pertiwi, gumanti sida landuh jagat ring sidang, gumanti rahayu rahajeng, panjang ini sareng sami ring sidang. Nah, mangkin nak niki ampun 3 hari niki ampun uyak ujan. Sanja di petak ujan. Puan di Sipang ujan. Lun masih ujan. Artinya napi? Bukan sebuah bencana. Kalau kurang jane boleh yang ujan, dia berpikir ngayah. Harus luntur pupure pang. Pupur boleh luntur, tetapi rasa bakti dia jangan sampai luntur. Sanggul boleh lepas, tetapi tangan jangan pernah lepas untuk mengambil. ring linggih Ida Betara. Makanya raga niki nak, tiang niki rela niki, tan masandal, tan mapajangan rela. Karena titiang demi itu. Demi itu. Pimuning yang sudah menunggu itu. Nu nak biasa, nu nak raga risiko dadi pragina, mangkala yén ujan, ujan, berusaha aja onyo. Pang onyo ngerasa, karena yéh nika nak tenget. Coba betul. Berangkat ke Bangli. Ngaba watangan masih berangkat. Karena napi? Yéh nika nak tenget pertemuan Bapa Akasa kelawan ing Ibu Pertiwi ada ngatepang yéh. Makala ada ujan, adalah sarwa tuwuh, sarwa mentik. I mémé bedén, i bapa beduur, Ibu Pertiwi, Bapa Akasa. Ané nemuang yéh. Disebut dengan ujan. Makala beda mun ujan di kamar ya di sisi, ya di sisi ujan, ujan, ya di kamar ujan, ujan. Yén di sisi, oh yéh, ya di tengah, oh yéh. Beda suara, beda arti, beda juga yang muncul. Maka nak beda munyi, ini berbeda artinya. Dini luwih iraga di Bali, maka suka makin tiang ayah, ngiring Ida Betara napak pertiwi bin jebos, dumadak-dumadik, panjak sami kubakti, Ida Betara sunceng Ida Hyang Wara Nugraha ring raga sareng sami, gumanti jagat sidang sida rahayu rahajeng, iring tiang. Pokoknya mengalami, tenang ya. Hah? Mangkolo? Tahu. Gimana keadaan Ida Betara sehat? Ning ngelah nyamui tompel, tompel aja nih, Bu. Uli bunyi, Bu, singgah di sini, man. Nah, nerang tuh. Wayah Kudus. Eh, ada. Jual macam-macam baju baru nih. Lolos, lolos. Banyak aduh, banyak aduh, Macam-macam sih punya gedangnya. Ada Bu Zainah gitu. Ayo mumun, Bang. Si Manis penunggu jembatan Ancol. Suud operasi lah medengnya. Aduh, luar biasa. Akhirnya ben man ngatur. Hayat dini di Pura Dalem Sinan. Setiap tahun selalu ada pembaruan dan ditata dengan apik. Nih, nah, ini pasti di Seronggo nyilih. Hei, ci ngomong awak. Di Seronggo nyilih. Au. Kreatif. Tapi luar biasa, ini baru yang demen nih. Ini mara jadinya ditata dengan apik, panggung terbaik dari tahun ke tahun, luar biasa. Watangan mata, guling lebeng lengkap. Tapi guling sing idang arep. Iya. Kisidan. Sidan apa kisidan? Makanya luar biasa kene naik ke Guling Sumatera ya balik. Iya. Jas hujan, mau Bawa iki baru operasi tuh. Minggu nyek pancang kan di jero nasa bubu. Dalam mau berongkos gitu. Ya, tapi kan yang gitu deh, bakti yang udah sesuai. Bakti. Ini penabuh monto hujan malam apakah mereka mengisi? Nah, mereka tetap mengawal. Karena embon. Iya, kamu Iya, tapi kan, wow. Ini mara demen kan. Ini kene nang ada kelangsah luwung ke rumah sini. Dianya coy. Menyalawi. Seronggo tiap tahun manuleman, sidan tiap tahun manuleman. Tuyang. Lemu sing nawang apa beda-beda tiap daerah, coy. Ya, itu di Batuyang itu belum tentu 10 tahun, belum tentu ada calonarang, tergantung ada karya. Bukannya ada. Iya. Di itu ada karya. Bukan buung tuh. Buung itu. Kan karya COVID-19 tuh kan buung. Oh. Campur geladi gunung. Nah, kira-kira situasi kan. Tapi Gianyar hebat tuh. Hebat. Bukan ulang tahun tuh. Ulang tahun Gianyar, coy. Oh, ini sih ulang tahun masuk. Nah, masyarakat lagi tapi ahli sih dia. Padahal markas Drakon Tongas di Gianyar, kita pernah ulang tahun terus-terus aja. Nah, karena kan cuma aja nggak bedik, Bang. Sing bedik Bondres karena jumah jangan nak demen yang ngupaci, padahal lem ci jumah ci sedang ngigel. Ya. Oh, bagaimana Mama Zainah? Sehat? Kéngkén carané nonton metekep asih. Mirip lah ragané nyak bungut nang kéto. Asih bak metekep. Mlinggih, ini ulung kuda mangko antang. Oh, niki, niki anu niki. Ji kembar. Bu kembar, Bu. Ya pilih. Ji, sing malu kelihan. Oh, ini kelihan, yé. Oh, ini kelihan yang berbekal kan dia? Ini kelihan orang aja kan. Kelihan, kelihan. Oh. Kelih dhuwur, dhuwur. Ini bir kaput. Dingin. Kalian doang ya kaput. Oke, tuang aja. Lu nanti gede ini. Kembar nggak tahu. Kembar, anunya mati. Mati. Ini masih kembar. Oh, ben apa sih, Pak? Mlinggih apa mlinggih? Tuh, tuh, kan. Nyem, jit, nyem. Nyem, jit, pilek, ya, nan. Bangkas, bangkas. Si jit aku bangkas. Mlinggih, ya, mlinggih. Beli, beli. Beli yang duduk, eh. Ngalingsir, Bang. Beli, beli, ngomong. Beli, beli. Bilang dia, hargai seorang ibu. Iya, iya. Beli awak di gede kan barang dalam, Bu. Bu, ambil lagi. Terus laku. Ibu sing laku. Ya. Iya. Kurang beri semua. Kurang semua kalau kurang. Lah mau sing ngerti ya apa nih? Boten duwe. Bola tuh bisa tegap-tegap dia tiang ya hati. Sebagai tegap dia ngalah. Cang. Kan anu jelema pengket. Nih, nah, beli mau ada dong, enggak, beli, beli, enggak mau beli. Sini, Pak, tulisan angklung Puri Sidan. Hah? Angklung terkenal di Sidan. Iya, di Sidan apa alih ci ada? Penyanyi. Penyanyi ada, anak orang Sidan. Di mana? Liku, Lo Desi, Lo Kemung. Di mana nyapi? Di Ngemah Geni, di Tubali aja, Nyai. Terus kuning tuh gini. Ya, ini gini, gini, Sidan, ini. Di Ngemah Geni. Di manis nyepi. Di manis nyepi. Di ngemah geni. Wénten gending niki. Niki. Ditu raga sepi. Ngajak adi. Beli demen nyelek. Di, pi, di, pi, di, pi, di, pi, di, pi, di, pi, kan nyelek di, pi. Di manis nyepi. Nyepi. Di ngemah geni. Ketemu aja Ibu Sendri. Siapa Didi? Kunane mati. Ini kan ngalih cai. Ampura, Bu, nggih, tiang demen makedé, ya, Bu. Nggih, Bu. Nggih, Bu demen sama kedé, ya. Kamu itu main ini bebas. Sing, sing, mun kaget sing mapindah, boleh ragu dini. Aduh, lu nggak keluarga mau balik. Oh. Ini. Ini objek wisata berpindah-pindah. Tadi gitu. Cisidan Eco Hill, Cisidan. Iya, dini udah mau maju, jadi udah awal bang ini. Waduh. Iya, ini makanya cang teman ini jadi kayak suasana kalangan belum. Belum. Ini tis. Tis, tis. Nyot, nyot tuh. Tuh nyot, nyot tuh. Memang nyem, nyem. Nyem, nyem. Lu kemung sih, lu kemung. Kamu mau ngecil-ngecil terus. Ya. Halo, ci lo kembung bedah, ci. Lo kembung orang sini. Kan ya. Kerja kalau gua kirim, Eka bolo-bolo. Makasih ya, udah nonton ya. Kayaknya kamu memang cari perhatian Wi dari tadi ya. Hah? Éling-éling ragaku. Iya, lemah-lemah ya. Setiap anak tua ini nengil, coba nggak baca, "Éling ragaku." Ada Mang Kualit. Bener. Wah. Emang jangan. Mana bayar? Oh, sakit, jadi dia mana? Per-peran. Ini kan mana apa mana? Masyarakat kéné nak bakti ring sesuunan. Muni ujan balas ya kan cuma cing mau hilang penonton nya, tapi ini gini, tetap mau balik, tetap nunggu pang Ida sesuunan betul, kita percaya kan ini. Jumah cang mau di perbandingan, jumah cang, jadi ujan lewat jam 12, wong di pura. Boleh nang lo keridian ke pura ini. Terus wong tuh. Makanya itu ngerasa bakti melen. Ngalih pelajin, berarti mau sugra di dia menawi wénten Gusti Surya dia dikiring sida anak samangé. Nah, kéné luwih bumi dia ngaji. Memang beda, penampilan beda. Cang bobo Jepang kuda beliwat ini mula beda, terus berubah nih. Dongos nih bidan penyah, dan bobo kembali. Lah, ini kemo, agak kemo. Ini mau main nang. Bidan ini sing ada. Ini mau ada. Dan ci selekat. Demen ci ngorta, bidan sing lekad. Gimana gitu nih? Peti dan Déwa Ratu semua niki nggih sampun gayuh ngantos tiang niki. Sing, udah ci antosan. Ini serem nggih. Nggih, Ibu. Reuni aja adéné. Nyén ada anak ya, coba takén, Bang. Sira parah. Sira sing, Bu. Tadi ngabus sing oleh dia. Parah, Bu, parah sira. Utang bidang ramo. Wayan Sari. Niki, niki. Di Gemak Geni. Di Manis di Tepi. Iraga ketemu Wayan Sari. I Wayan Sari negak dini. I Wayan Sari ngoyong ditu. Ngomong bagi kita dah tetap setia, nggak ada lagi. Ada kucit pesu. Pesu nih. Ini cuma pesu. Awak ki apa-apa dini gedé nih, anak gua orang sini kan. Di Gemak Geni, cici doang cuma gedé nih. Di Manis Nyepi, aku di Gemak Geni. Bisa nawang lagu. Di Manis. Ini mati dong, nih, yo. Hari ini adalah malam wengi. Kamu ada cai, malam wengi. Ada apa tuh? Ada dulu dah. Di Manis Nyepi, di Ngembak Geni, wénten gending niki. Apa napi? Kan? Sing bisa menggending apa sih? Sama, sing itu gending, ya? Main, ya? Niki itu mantap. Lampu yang ngalo. Lampu raya lo. Lampu yang ngalo. Coba ubah sih gending, ya? Ya, lampunya gending. Judulnya sih Vertigo itu. Mending, ya? Anak ini tapi ya, anak viral betul. Anak, siap. Sangkol. Sao, sangkol. Kalau belum tidak tahu. Besi sudah benar gending dia. Tahu aja gending dia. Sao, sangkol. Benar kan? Pukulan ikat. Beli carut, bro. Ah, benar, bisa, ya. Jenis-jenis, nyai ilo. Lah. Nggak bisa sih, gending. Nih, DJ Faisal lagi. Ya, uli lah lagu tuh, DJ, DJ tuh. Yé, dia uli sih ada DJ ya. Dia uli itu koplo ora ada. Itu lagu DJ. Ada DJ. DJ Bulani. Sekarang DJ nih. Dija ada misi oh, oh, oh. Jangan lah, Bang. Nggih, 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 nggih. Itu nih, bener. Kadang-kadang omah sepi. Kadang sing ada jumah. Sing payu mencari, itu masih mau kunci. Kita ke kamar mandi, kepada itu. Apa ya ini? Ini sing penyanyi Gung Raka Sidang. Apa? Gung Raka Sesidang-sidang. Hei, igel bagi malu. Mana mau aku? Ayo, igel mau. Igel. Emangnya dia? Iya. Ada orang aja langsung menang. Tuh, betul. Apa semua memang, eh? Macam misalnya. Itu kan juga betul. Ini, ini, ini. Ini kata. Ada dia. Musim Betara, eh? Nah, jadi Betara. Hah? Ada dikenal jadi Betara. Sing ada kan kira aku patut bersyukur pada malam hari ini. Iya. Apa-apa tadi, kira aku masih nanya, nanya. Ini tiap tahun. Tiap tahun. Nah, kenapa tiap tahun? Itu nggak apa-apa, Dewi. Karena itu. Nah. Tambah ni bang, itu putih kami mau. Mas, kenten. Apa? Cina lagu. Eh, apa ada kebubuhan, eh? Eh? Aduh, aduh, aduh. Om Swastiastu, selamat datang. Nah, ini pengaman. Iya, bawa dikit. Matur kusuma sareng sami. Boleh. Minang. Sing beberapa nih. Nih, mereka ngalir-ngalir, kamu di 6 bulan, kamu di 6 bulan. Aduh, ini di masjid. Ada besok malam gitu. Ayo, jangan lagi gede, ya, kalau pacang bunga. Ayo, tinggal. Mohon dibukakan jalan. Dibukakan jalan, sareng sami mau diundang, margi gitu. Maru wayah kepala preman. Hah? Ada sopir. Nah, tambah kali kalau bunga di timur. Nah, ini berdua, dedun, dedun. Ané berdua, pulang di berdua nggih. Nggih, dedun, nah, sampura tiang ané rumahku dalar, sang sapa sira sané duur, dedun. Nggih. Nggih, dedun, dedun, dedun. Ida Betara medal ring kalangan jaga munggah niki mangda sami. Apa sih? Nggih. Ané kandung berdua, dedun, dedun, nggih. Ampun sami munggah. Sané siki-siki pangapih, siki pangapih. Niku munggah. Nggih. Sané tiosan ring Nah, begini nih, begini. Mriko, mriko, mriko. Pak, mriko, nah, nih. Betara nak pajengin tuh, ya, ibu pajengin. Nih, nih, pas gedé awaknya. Mungkin. Alon, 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 nggih. Iya, alon, alon. Méh. Anyar, anyar. Apa nih? Langsung itu. Busana. Alon, alon, alon. Ini, ini. Oh, ternyata bingung, minggu. Bingung. Yang bang kalau bébék mata. Tadi crispy duck. Tak bisa dimakan. Alon, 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 alon. Cingak berdua, cingak. Nah, mangkin niki, mangkin niki. Niki kaula uling Jember, rauh. Tedung nih, tedung nih. Nah, alon, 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 nggih. Mangkin nyongkét. Ini barang sih. Lima ini men setahun gitu. Beli. Alright. Nih. Guru Drona. Guru Drona. Keponakanku. Wow, ada lihat setengah matang. Sandal, sandal. Kan dia muluk-muluk, dia muluk. Buka, buka sandal. Setuju. Kan itu dulu seksi, Bu. Nah, makin malih mlinggih. Mlinggih. Rapian, rapian. Ada durung, durung, kénten. Icén margi kejebos, Ida Betara pacang tedun, niki mangda ten mapiak malih nggih. Icén margi niki kasa niki ampun tiongkok niki dereng lunas kasa tiang niki. Pada satu keluarga pun balik nih. Semua tiang niki. Lah, kalau nggih, nggih. Ambil. Ini, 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 ini. Saya pegang. Ini, ayo, ayo, ada masalah kita nih, bodoh. Jaga, jaga ini, jangan sampai jadi masalah. Sama sakit di pengkolan tuh. Nggih. Nggih, ampun. Nika duduk-duduk aja lagi, tapi saya ke. Makanya itu, itu tiang listrik geser aja, Bos. Dia apa boleh geser tiang listrik? Gitu, sumpah tidak mau. Yé, nemu Ida Tedun, Wayan Bakti. Nggih. Dun, Dun. Tuh, tuh, kian dong. Macem-macem penjuru tuh. Ih, satu bidang ayo nuntut. Tuh. Eh, jadi maki sering, ya? Bersama Bli Yan Sukre. Cang ketemu bule gue nih. Halo, Sengap. Di mana ada Calonarang? Hah? Di sana di sidang. Siapa jadi Rangde? Ya, jadi Markus Rongge kan. Bersama Bli Sukre. Ada di luar perobatan. Si perobatan. Nah, goblok. Bule mulu gitu-gitu, ngoto makanya cang ketemu bule ini kan obyek pariwisata. Hah? Cang pengen ketemu bule. Ketemu bule, cang nyaman jangan kan di ini di Sembuan. Iya. Begitu pesu cang udah di lampu merah di Puri Gianyar tuh. Ada gua bule gitu. Halo gitu. Gimana nih, Korki? Halo, I'm sorry. You know Pantai Lebih? Oh. Begini ya, udah. Yes, you lempeng lo dah. Lempeng lo dah gitu. Cang sih saya bisa bahasa Inggris. You lempeng. Oh, body language ada. Oh, you lempeng lo dang. You not perempatan, you lempeng again. Oh, berarti not empat berarti tidak ada perempatan. Not, tepuk, not. Maksud tadi bolos. Bolos. Bukannya di macan sing ngoyong-ngoyong, you not pengkolan, you nakel keyboard, ngawan and lempeng again. Oke, thank you. Gitu. Baiknya boleh. Kamu orang Bali memang ramah-ramah. Ini bisa bahasa Indonesia? Eh, kamu tinggal di mana? Saya lama di Ubud. Oh. Sudah 24 tahun. Wah, makin lo di balai. Oke, thank you. Ya, maksudnya, kamu orang Bali sudah baik. This for you, gitu. Apa sih, Bang? Bang, dolar. Kebilih, naik. Bilih cang banget, 10 dolar cang banget. Hitung, naik. Ulian, cang. Di ulian 10 dolar, di udah ya. Palsu. Ada palsu? Isi tulisan 10 dolar. Terus sing ten ngaten. Cang nepukin 10 dolar. Ten. Ane man dolarnya? Ci. Tuh, bocah. No, no, mister, mister. No, no, no. You up again, you up again. Oh, kamu bisa pilih mana kamu mau. Kamu bisa pilih di mana. Macam besi. Apa sih, Bang? 1 dolar. Itu cuma di bedik dong. Itu asli. Ada lagi? Isi tulisan. Apa? One dolar. $1, $1. One cang pengen one dolar. The United States. Ah, States bukan mantap, kunci dong. The United States of America. Cang belajar bahasa asing, gitu. Ini bahasa Inggris, lo ngajen. Ini caranya. Ya, dong, sih belajar bahasa Inggris, nah. Sih belajar lewat kamus. Iya. Karena jika belajar lewat kamus, kita akan belajar kata per kata. Maksudnya? Jika digabungkan beda arti. Model. Contohnya, well, well apa ini? Baik. Baik, come. Datang. Datang, welcome. Apa? Keset. Saja no, ada ben no. No, tidak. Smoking. Merokok. No smoking. Apa? Pom bensin. Apa pom bensin? Ini apa pom bensin? Hah? Ada tulisan pom bensin, sing, kan sing aneh-aneh paling gede itu no smoking, itu adanya pom bensin. Apa beda, beda? Apa? Silver. Silver merah. Queen. Ratu. Silver Queen. Apa? Coklat. Ada, Ben? Apa? Light. Hidup. Boy. Laki-laki. Left boy. Apa? Sabun. Apa? Ember. Ember wadah. On. Hidup. Emeron. Apa? Sampo. Ini malu. Ember bahasa Inggris hijau. Apa, Ben? Apa, Ben? Apa, Ben? Blue. Blue, biru. Tooth. Gigi. Bluetooth. Aplikasi apa? Oh. Ya, ada, Ben. Apa? Blue. Biru. Band. Grup musik. Blue Band. Apa? Margaret. Nah. Ada, Ben. Apa? Blue. Biru. Film. Cicing. Ah, ya, coba ada benar. Tadi benar. Blue film itu film cicing. Tadi gitu. Emang gini, gini. Tapi yang bahasa Inggris, gua bisa gis-gis. Oh, bisa. Bahasa, bisa bahasa Jepang, bisa. Jepang bisa, Jang. Bisa. Tapi perkenal lagi ya. Nama saya Sokir. Watashi wa Sokir-san. Nama saya Tompel. Watashi no namae wa Tompel-san. Oh, bisa berarti. Bapak saya tidak memotret. Eh, apa bahasa Jepang? Hajinomoto. Ih, Hajinomoto dia. Itu cuma bahasa Jepang gitu. Bapak saya tidak memotret. Mun bapak saya. Bapak? Haji. Tidak? No. Memotret? Moto. Bapak saya tidak memotret. Hajinomoto. Dia mani nepul Cina moko, mejemuh sisin pasih. Tahu aja bahasa Jepang nih? Apa? Kukira, kura, kura. Bisa, kamu Jepang anak motor ini menang aja gini. Kenapa motornya, Mister? Hak ini, suak. Iya, meja kan cimulai ke Hah? Hah? Ini aku ada di Jakarta, pasti nanti bahasa Jepang. Iya. Apa? Nyakan aja asing bahasa Jepangnya apa? Bahasa ada, ada, ada. Apa? Ini yang coba aku. Nih, Masako. Enggak? Nih, Masako. Mén ciut pasti masaut. Masaut, ya? Nganggo bahasa Mandarin. Inggih. Mi won. Ada penyedap rasa ternyata. Ada, Aci. Ajinomoto, Ajinomoto tuh penyedap rasa itu masih. Mun Masako masih penyedap rasa. Benar, mari kita sedapkan rasa. Semakin sedap jadinya. Makanya iraga di Bali tuh bahasa perlu belajar. Ye. Itu aja kadi rasa bahasa jelema, bahasa buron perlu belajar. Oh, bahasa buron, iya, karena ciri isyarat alam sudah mulai berubah. Inggih. Jani sasih masih nganut sasih. Aja. Yén alih cara kalender nasional, jadi ber-ber masih kada ujan. Ujan, jadi ber, berujan. Oh. September, Oktober, November, Desember. Ci nawang. Udah ujan. Ci nawang sejarah Desember tuh. Iya. Iya. Ada Raja Yunani memiliki asisten bernama Desi. Desi. Oh, dipanggil Des. Hah? Musim hujan lah bulan Desember. Oh. Sang raja memanggil asistennya. Hah? Des ember, Des ember, Des ember. Mukul-mukul di Desember. Oh gitu nggak? Mirip. Makanya nganut nasional sing nganut madan hujan. Hujan, ya, jadi. Yén alih kalender Bali, sing masih nganut. Sing, ya. Yén alih kalender Bali, benernya di kulu. Kulu. Patut jero purnama kan. Yén kok kedasa, kedas sing ada hujan deh. Jero gane purnama Jumat tanggal 22. Hah? Iya, tanggal 23. Tapi 22, 23. 23. Jumat tanggal 22. Ada ini 22. Ada penampil sasih. Yén alih perhitungan bulan nganggon tiga tanggal 22 benane purnama. Oh. Tadi bisa 23. Nah, tuh, tuh, tuh. Jumat, karena kena uli, kan? Ingat. Tiga bulan masih kena uli, ibi, ada ngelor joget. Yang gua sih bisa begini, siapa pun mau dengar. Makanya di Bali tuh liu numpuk, makanya gua numpuk lainnya tuh. Terus apa, Ki? Apa? Anggara Kasih. Anggara Kasih. Kajeng Kliwon. Kajeng Kliwon, Purnama, anu, Desto. Desto. Uga nenenan ada dan Saraswati ketemu Tumpek Landep. Oh. Nyak menurut tuh. Oh, ada Tumpek Landep ketemu Nyepi. Saja. Betul. Ada Purnama ketemu Tilem. Sing mungkin. Bisa. Iya, Purnama jadi Tilem, sing mungkin Purnama itu galang bulan. Tilem itu agak redup. Bulan mati. Rumah jadi pura pusat itu. Sing mungkin ya. Singin pas Purnama nak mangku Tilem ngantek. Sing ngomong lain apa ngomong jelema ni? Ketemu ketemu antara Purnama. Makanya jadi sasih sing anu. Angkala raga harus ilo-ilo. Iya, dong. Do raga ngawak-ngawak kene alit ing bumi jani. Bener. Sing tawang benan ujan, sing tawang benan sing, sing kaden seken, sing kaden guyu, sing kena bangadang. Raga jani ngrasiti, beneh raga. Tedun sesuwune do raga mlaib, nampak ngidop, pan saja-saja ijene perlindungan. Bin besik, Inggih. Ida Betara tu nak pragan suci. Suci. Harus disucikan. Hah? Pang sing iraga nyanggra Ida Betara Pak Pertiwi raga memunya. Nyanggra Ida Betara Pak Pertiwi raga main spirit. Ini proses iraga menyucikan dengan perilaku, dengan pikiran, dengan perkataan harus disucikan sebelum ngapak Ida ring Pertiwi iraga pang bersih secara perilaku. Makanya jadi gini, bumi wuk. Gerupuk lantas jadi dong. Tuh, tangkil jadi Gusti. Pasti tidak ngomong apa. Makanya agak sekarang pakai. Hei, ya, saja dulu. Mana mobil lah, lu jangan dosa. Kakak, kau mau pikir? Kakak dari India tuh. Ayo. Tuh, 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 aduh. DJ Kumar. Halo.